je district, Dhalai district meet hinwi je TWF, Tipra tei YTF bai organize khaijak, o Ambassa hall o, town hall o phai manjak phainai chini pandani sabhapati, tai je dais o achukjak jotono sinimung rwliya, jotoni onumoti nai ang koyekta kok sanai. Norok jehetu chini Tiprani chairman, chini ha bubagrani kok khnana bagwi aswk phungni simi norok naisingwi tonglaimani, bini khukni kok khnanani bagwi omono ang aswk kok saliya. Chini je main demand, Greater Tipraland no twi chwng je choba khai tongmani, o chobano teibo kwrak khaina bagwi bwskangni salo chwng teibo kwbangma movement khainai. Chwng chini ha bubagrano thanai election o bo logi ri tongkha. O Greater Tipraland demand ni bagwi bwskango bo chwng chini ha bubagrano, chini Tiprani chairman no logi rima thanai. Chini ha bubagra, chini Tiprasa dophani bagwi bini joto kisu yakarwi chini bwskango chini jotoni future ni bagwi kaham ni bagwi khaina bagwi o Greater Tipraland demand, o demand ni bagwi no bo bwskangni bagwi bo samung khai tongo. Chwng bwskango jotono chwng Tiprasa dopha thansa khai bono chwng logi rwi phan kwrak wngma tongo. Omono ang bisi o kok saliya, o kokno chini main demand omono Greater Tipraland bagwino o tini chwng oro district ni wngwi bisi kok saliya, omono aswk kok saya ani kok oro pairwni norok bubagrani khuktwi tei kaham kaham kok swnanai tei chini honorable CM tongo, chini honorable MLA tongo, bini khuktwi norok tei kaham kaham kok swnanai. Belai hambai, khulumbai khe jotono.